Okey, kita boleh teruskan kuliah surah Az-Zuhruf yang mulai daripada ayat 16 ya. Ayat 16. Baik, teruskan ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Atau apakah? Ittakhadha telah mengambil ia. Mimma daripada apa yang yahluku ia ciptakan. Banatin anak-anak perempuan. Wa asfakum dan telah mengkhususkan ia akan kamu. Dan telah mengkhususkan ia akan kamu. Dalam bracket boleh letak telah ia pilihkan akan kamu. Telah ia pilihkan akan kamu. Bil banin dengan anak-anak lelaki. Saya mak semula ya. Amit tahoza atau apakah telah mengambil ia mimma yakhluqu banat daripada apa yang ia ciptakan ia akan anak-anak perempuan. Wasfakum dan telah ia pilihkan akan kamu bil banin dengan anak-anak lelaki. Mana orang-orang musyrikin dia benci kepada anak-anak perempuan. Tetapi kenapa dia berikan kepada Allah dan mengatakan bahawa katanya malaikat-malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Sedangkan mereka tidak suka kepada anak-anak perempuan. Dan ia pilih anak-anak lelaki itu ya. Yang dia pilih anak-anak lelaki, yang dia benci anak-anak perempuan. Yang dia benci itu kenapa diberi pada Allah? Patut ke macam tu? Kita nak memberi kepada Allah ni yang kita sukai. Kita nak bersedekah, kita nak berikan yang terbaik. Ya, macam cerita Khabil dan Kabil. Macam mana pemberian si Habil kepada Allah, dicarikan kambing yang paling bagus hasil ternakan dia. Ya, macam itulah cara kita nak beri pada Allah. Tapi ya, ini tidak. Dia hukum yang dia benci bagi Allah, yang dia suka untuk dia. Tak patut macam itu. Ya. Baik. Kita semak dulu sebelum sambung. Ittakhadha ini adalah fi'il madi. Ya, ittakhadha cuba kira ada berapa huruf di situ. Ittakhadha. Boleh cakap ya. Buka mic tu. Ittakhadha. Ada 5 huruf. Ada 5 huruf. Nak 4, 5 dan 6 untuk menjadikan fi'il amar, ambil fi'il madi ya. Daripada fi'il madi ni jadikan fi'il amar. Caranya macam mana? Ya, bariskan bawah huruf sebelum akhir. Huruf sebelum akhir tu ialah ha. Khaza tu ha. Bariskan bawah jadi his. Ittakhis. Ya. Jadilah dia fi'il amar. Ittakhis. Ittakhaza yattakhizu. Ittakhis. Jadi ittakhaza madi, amalnya ittakhis. Macam tu. Dah jadi fi'il amar. Senang ya. Ya, kalau 4, 5, 6 huruf dia. Ya. Ambil
madi tu baris atas tu jadi baris bawah. Ittakhaza jadi ittakhiz. Ya. Ittakhaza jadi ittakhiz. Ya. Ittakhaza ittakhiz. Kalau mudhari ittakhaza apa? Yattakhizu. Ittakhaza yattakhizu, amarnya ittakhiz. Nahinya la tattakhiz. La tattakhiz. Ya. Nah, ittakhaza yattakhizu ittakhiz la tattakhiz. Ya. Okey. Kalau depannya pula ya yahluku. Ini dah biasa ni, yahluku. Apa agak-agak fi'il madinya? Khalaqa. Mudhari'nya yahluku. Khalaqa yahluku. Ya. Amarnya apa? Ukhluk. Nahi dia la tahluk. Ya. Khalaqa lagi yahluku lagi ukhluk la tahluk. Ya. Okey, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, ayat 17 ya. Wa iza, dan apabila. Busyira, telah digembirakan ia. Ahaduhum, akan seseorang mereka. Bima, dengan apa yang. Dengan apa yang. Doroba, telah mencontohkan ia. Lirrahman, kepada yang maha pemurah. Kepada yang maha pemurah. Masalan, akan satu perumpamaan. Zolla, telah jadilah ia. Telah jadilah ia. Wajhuhu, wajahnya. Wajahnya. Muswaddan, hitam. Wahwa, walhal ia. Kazim, yang amat duka cita. Yang amat duka cita. Baik, saya mas mula ya. Wa iza busyira ahaduhum, dan apabila telah digembirakan ia akan seseorang mereka. Bima doroba lirrahmani masalah, dengan apa yang telah mencontohkan ia bagi Tuhan yang Rahman, akan satu perumpamaan. Zolla wajhuhu, telah jadilah ia wajahnya. Muswadan, hitam. Wa huwa kazim, walhal ia yang amat duka cita. Baik, saya mak semula. Maknanya, bila Allah memberikan berita gembira dengan kelahiran anak yang ditunggu-tunggu, anak itu pula perempuan, maka hitam wajah si suami ini. Wa huwa kazim, walhal ia yang amat duka cita. Mana
penuh dengan duka cita atau dirasakan sebagai satu kesialan, satu kemalangan buat dia bila dia dapat anak perempuan. Macam itulah ya orang-orang musyrikin, iaitu ya, sama ada mereka mahu memelihara dalam keadaan hina kepada ya sahabat handai, saudara mara, ataupun ya dia menanam anak perempuan itu hidup-hidup. Ya. Jadi dua pilihan, sama ada dia tanam anak perempuan itu hidup-hidup atau dia pelihara tapi dalam keadaan yang begitu malang, ya malu. Macam tu. Ya. Ini perangai ya orang-orang musyrikin Mekah masa itu dinyatakan. Ya, dia tak suka anak-anak perempuan. Ya, sama dengan satu zaman dulu, ya bangsa-bangsa Cina ni tak suka anak-anak perempuan. Anak perempuan ni tak ada ong. Ya, maka anak perempuan ni dia jualkan. Siapa nak dibeli. Orang Melayu ya kadang beli anak tu. Kadang dibagi saja. Dia tak jual, dibagi saja. Sebab anak perempuan tak ada ong. Ya. Sekarang ni pula bila ditanya dah terbalik. Anak perempuan ada ong. Anak lelaki dah tak ada ong. Banyak ya buat jahat, gaduh sana, gaduh sini. Ya, menagih sana, menagih sini, tak ada ong anak lelaki. Anak perempuan pula ada ong sekarang ni. Dah terbalik dah, ya. Jadi, ya zaman musyrikin macam tu. Ya, perkataan Kazim di sini ya memang amat duka cita. Siapa nama Kazim tu memang amat duka cita lah maknanya, ya. Itu bahasa Arabnya, ya. Okey. Kita tengok perkataan sekarang ni, ya. Iza busyiro. Iza ni adalah huruf syarat yang perlu jawab syarat dalam rangkapan ayat. Bila ada iza, ada huruf syarat, kita kena tengok mana jawab syaratnya, ya. Siapa tahu agak-agak huruf syarat, jawab syarat di sini? Pada rangkapan mana yang dikatakan jawab syarat, ya? Nampak tak? Ya, zolla. Ya, zolla itu jadi jawab syarat kepada iza. Sebab itu kalau nak tahu rangkapan dia, dia punya soalan tu soalan sampai masalan. Sampai masalan. Dan habis itu baru jawabnya zolla wajhu. Jadilah wajahnya muswad dan hitam. Ya. Baik, ya. Doroba, makna yang paling banyak ya kita jumpa dalam Quran ini. Dengan makna sini kat contoh. Contoh kalau nak kenal dia contoh tu tengok depan ada masal. Masal tu daripada perkataan misal. Jadi kita terjemahkan masal tu perumpamaan. Doroba tu mana contoh. Biasa kalau mana contoh ni depan ada masalan. Kalau tak doroba biasa mana pukul. Ya, macam idrib, pukullah oleh engkau. Bi'asaka akan tongkat engkau. Contoh Allah perintahkan Nabi Musa suruh pukulkan ya, laut tadi dengan tongkatnya. Dan begitu juga makna doroba yang lain dengan makna ditimpakan pun ada. Duribat alaihimuz zillah. Duribat. Telah ditimpakan ia alaihimuz zillah ke atas mereka akan kehinaan. Dengan makna ditimpakan. Kadang dengan makna dipancung. Pancunglah leher-leher mereka. Ya. Jadi makna doroba ni tengok ayat lah, ya. Tengok ayat. Jangan semua makna doroba mana pukul. Salah lah. Sebab doroba ni banyak makna dia. Kena sesuaikan. Tapi asal makna, kalau ikut kamus, makna asal pukul. Ya. Kalau ikut kamus, makna doroba tu mana pukul. Itu asal makna. Baik. Doroba madi, mudhari'nya yadribu. Kalau amarnya apa? Idrib. Idrib. Doroba yadribu idrib. Nahi dia? Nahi?
La tadri. La tadri. La tadri. Ulang balik. Doroba. Yadribu. Lagi. Idrib. La tadrib. La tadrib. Ya. Baik, kita sambung ya ayat yang ke-18. Sambung ya. Awaman dan apakah orang yang yunasya'u ia dipelihara fi hilyah dalam perhiasan wa huwa walhal ia fil hisom dalam hisom ya pertengkaran ghairu mubin tidak terang. Tidak terang. Baik, saya masuk mula. Baik ya. Awaman yunasya'u fi khilyati. Dan apakah orang yang ia dipelihara ia dalam perhiasan. Maknanya ya, dalam perhiasan tu ya, menjadi anak Allah. Ya. Wa huwa fil khisam. Wahlal ia dalam pertengkaran. Ghairu mubin. Tidak nyata, tidak terang. Maksudnya patutkah? Ya. Patutkah menjadi anak Allah orang yang dibesarkan dalam keadaan ia perhiasan, sedang dia tidak dapat memberi alasan yang terang ya dalam pertengkarannya. Ya. Seorang anak ia dipelihara dengan cermat. Macam mana ya anak kecil itu dipelihara, macam mana ya seseorang itu menghargai ya barang perhiasan. Ya. Kemudian anak ini pula ya dikatakan sebagai anak yang ya menjadi kebencian kepada mereka, terutama anak-anak perempuan. Alasan mana mereka bertengkar tentang hal ini? Alasan apa yang dia bawa? Tak ada. Ya, melainkan ya itu adalah bisikan syaitan untuk menghukum, memberi hukum yang demikian. Ya. Itu maknanya tak patut. Ya. Jadi cara hukum demikian adalah hukum yang tidak patut. Ya. Kalau tak suka ditanam hidup-hidup contohnya. Ya, tak patut. Begitu. Ya. Sedangkan mereka tidak punya hujah. Ya, mana dalil? Alasan apa? Ya, anak perempuan itu dibenci. Ya, kemudian yang dibenci itu diberikan kepada perempuan, kepada Allah Ta'ala.
kononnya malaikat itu ya anak-anak perempuan Allah. Sebab itu orang-orang musyrikin jahiliyah dia percaya adanya malaikat. Ya. Ada satu ayat yang memberikan alasan kalau betul Rasul bukan Muhammad. Kalau betul Rasul kita, Allah dah jadikan malaikat tu Rasul kita. Jadi mereka memang percaya adanya makhluk yang namanya malaikat. Ya. Sebab itu mereka katakan malaikat tu banatullah. Anak-anak perempuan Allah. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-19. Waja'alu. Dan telah menjadikan mereka al-malaikata akan malaikat-malaikat alladzina orang-orang yang hum mereka ibadur rahman hamba-hamba Tuhan yang Rahman. Hamba-hamba Tuhan yang Rahman. Rahman ni Maha Pemurah lah. Kita boleh terjemah terus. Hamba-hamba Tuhan yang Rahman. Ya. Depannya, ya, inatha, perempuan. Asyahidu, adakah telah menyaksikan mereka khalqahum akan ciptaan mereka satuk tabu bakal ia ditulis syahadatuhum akan persaksian mereka wa yus'alun dan mereka disoal. Saya semula. Wa ja'alul malaikata allazi hum ibadur rahmani inasa. Dan telah menjadikan mereka akan malaikat-malaikat. Orang-orang yang mereka hamba-hamba Tuhan yang Rahman. Inasa, ya, perempuan. Tak ada internet lah. Mi. Internet tak. Mi.
Okey dah. Tolong ayah, tapi free dah. Kata internet hilang.